mi Simon, no manches, media fuercita Zaha, sale. Sí, Marug, eso, el Mish Simon, no híjole, calculator. Eso, Tonia nie conduce. Ja tu red rządzi się. Mucko, kundi quadrilatero. Latum betone, kunanga. Dakrawati, na jeśli do mucka, haku je Mish, dikago kaun, gona puchamena. Maktash magam shiktaga tsezioni. Sale, maktash magam shiktaga tsezioni. Bunu podane do mahalak. Tungach ya hamisti, tungach hamisti. Sale vale. Tuntish menik moja miliardy mishi syniakte. Kolega dzisiaj haamib. Uczętnie miachlishi do mesakish. Szastnie na matsko omedy. Zanim netw koszt, mamy w koszt. Od mnie dałem dekik, że nie matsko żyje nie da. Unikom mikstek kukszątych talatów. Fale mysze. Kukszątych na jeźdź. Kondytacja gospodarz. Ty masz nadzieję, że ja mogę strzela. Вот, могу так оснадихи, а я сочувал, porque gosto da шоу Sale, też maluda, alia zajciwo. To ci odchodź. Salud. Myślę, powiedz na dzikie. Kurzajem go, że tak kosiuwali. Panem Panem rzec. Eso ciga. Alia zajciwo. Panem rzec. Ciło, myśl ciło. Ten gołon ojka. Lecem gołon Saludos, amados amigos, ayer esquina. Allá en el cuadrilátero está el pastel, está el amigo Marcel, está para la nueva zona. Adelante, compañeros. Bueno, Shan Turagawi, Eshi ahora. Shan Achivo, Shan Timilas na Mugug. Shan Timilas, at Mandik Shan Aturitskum. At Mandik Maharak. Diventa Achivo, ai non ne Mariam. Con il meraggio che c'è, con il giro di si costruisce. Sale a un tinzo. Sama nossa stakowszy na lynę. Szanowni macie, siedku, drugi mają się nie do parataku. Ale mogę szlekcer. Mamy na ręce kukosz nasze. Porque tu ma kulec, pisałem to platę. Atento, celular. Sale! Ma ktoś ma lepszy ksiąg karanon, ma ktoś ma lepszy książan ciepłać, szona ci lepszy nic. Mokmo! Zaleciło! Vamos ciło! Alergia cierto! Damikson! Ponem to ksiądz hajski i wymbok sa latbach jon! Rokaj się szamiery latbach moich ciuchusza! Damikson! Wanthagun gutsbier! Eso! Ale jeszcze zaleciło! Ale szałas! Ano! Zadługi się podał grzany na kulaptatę! Oni ci wygają się po nago! Ponet! Ponem Boxenem! Żadów! Ponem Boxenem! Macie! Ajajajajaj! Pominiamy boxy! Lejako! Pożety myśli quadrilatero! Ponadzony tekl! Szachema! Teraz to cieli koślety! Nie macie lekany! Palcy na na ksachcim! Tak chodzi a potem tempo! Tim Zigura! Habon Barbacole Timo! Sale! Mogę podkryć Timo! Tonia Gab spójrzmy! Co ci woron? I dwóch tych współczan i puszka.
es para el ambiente. ¡Arriba Santa Cruz! ¡Con grito mexicano! ¿Y dónde está el grito de los borrachos? ¡Eso chingado! ¡Descuido! ¡Me despido! ¡Descuido! Eso. Masz Maciek Szon. Dale, 400 barotes para 400 pesotes del Águila. Eso, sale. Los Que Dios te bendiga. Para Vamos, el cuidado. Chivo. Para el Dale, Chivo. Chivo, martillazo. Dale. Hugo Martillo de Chile. Martillo de Chile. Eso, Sonia, eso, para barbacoa de Chivo. Jugado. Sale Chivo, mira Chivo, mira nada más, Chivo, eso, 50 barotes, ahora ya escucho, 50 pesotes, Sonic Shovel, Sarnonen, Buscaliot Nugo, Jatnik Kaviat Nugo, Deklin Hadena, Oponga Ponte Atkel, Puskovani Yara, Machau, Yadik Shon Singatstom.